Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih dengan laptop Fujitsu SH531. Kali ini kita mau upgrade SSD di laptop ini ya. Jadi DVD-nya kita tidak pakai. Nanti kita pakai untuk SSD dan hard disk saja. Oke, sebelumnya ini sudah saya upgrade sebenarnya. Jadi saya sudah pasang hard disk dan saya sudah pasang SSD. Tapi ada keanehan waktu proses install ulang, dimana ini saya menggunakan MBR ya untuk Windows-nya, karena ini kan masih Gen 2, seharusnya belum support UEFI, jadi saya atau GPT, jadi saya pakai MBR. Nah, dimana kalau kita membuat partisi di hard disk baru atau di SSD baru itu, ketika kita mau membuat partisi C-nya, dia nanti akan muncul sistem resolve di atasnya itu. Sistem resolve di atasnya harusnya muncul. Nah, ini ternyata dia tidak muncul, tapi bisa diinstal. Jadi posisi C-nya itu saya buatnya di SSD. D-nya sebenarnya saya mau buat untuk drive hard disknya. Saya hanya mau buat satu drive saja, rencananya drive D saja. Nah, kemudian saya install di SSD tanpa adanya sistem resolve itu. Installnya berhasil, selesai, kemudian masuk Windows seperti biasa. Cuman di mana sistem resolve-nya itu? Ternyata pas saya mau buat partisi di hard disknya ini 500 GB saya buat. Di situ baru kelihatan. Jadi sistem resolve-nya itu malah tertanam di hard disknya. Yang mana kalau hard disknya ini kita copot, maka dia tidak bisa booting. Biarpun Windows-nya ada di SSD, tapi sistem reserve-nya ada di hard disk. Jadi kalau mau booting ke laptop ini, tadinya saya pikir oke lah, yang penting dua-duanya kan tidak diganggu, artinya hard disknya tetap ada di sini, kemudian SSD-nya tetap ada di sini. Masalahnya akhirnya muncul ketika saya sudah matikan ini laptop. Kemarin saya sudah install ulang, saya matikan laptop, kemudian saya hari ini nyalakan, maka kejadian seperti ini. Ini hard disk dan SSD masih ada di tempat kemarin, tempat saya buat, tapi dia tadi tidak mau booting. Kita coba cek ya, masih mau booting atau tidak. Tuh, dia munculnya seperti ini. Nah, ini SSD saya, tampilannya hanya seperti ini. Sedangkan dianya itu harus ngebaca hard disk juga. Nah, karena hard disknya tidak terbaca di sini, makanya dianya tidak mau booting. Oke, kita coba masuk ke BIOS. Kita coba masuk ke BIOS. Oke, ini BIOSnya ya. Jadi di bagian boot ini hanya ada SSD saya saja. Sedangkan untuk pilihan hard disknya ini tidak ada ya. Hanya ada SSD saja. Untuk pilihan hard disknya tidak ada. Tapi apakah hard disknya ada? Kita ceknya di sistem drive configuration. Nah, di sini ada tuh. Ini ada SSD saya 128 GB, sedangkan hard disk saya ST9500 sekian ini 500 GB. Ya, ini posisi enable semua. Jadi seharusnya itu dua-dua ini terbaca, tapi entah kenapa di laptop ini tidak bisa. Jadi ini saya ada rencana, saya mau coba install ulang lagi, tapi dengan posisi hard disk dan SSD saya balik. Tadinya hard disknya saya letakkan di tempat DVD. Ini sekarang hard disknya saya balikan ke tempat asal, sedangkan di tempat DVD-nya saya isi SSD. Saya pernah melakukan model seperti ini di laptop Dell, tapi saya lupa tipenya apa, dan itu berhasil. Kejadiannya seperti ini.
Jadi dia tidak bisa booting kalau tanpa harddisk itu kita cabut, misalnya kita mau ganti yang lebih besar dia tidak bisa walaupun Windowsnya ada di SSD. Jadi saya mau coba ini SSD-nya nanti saya letakkan di tempat DVD. Tapi misalnya ini hanya SSD saja atau harddisk saja, artinya tidak digandeng, ini tidak masalah. Saya sudah ngetes ini ya. Tapi begitu digandeng dua seperti ini dia baru muncul masalah. Oke, jadi untuk yang mau upgrade kita coba cek bareng-bareng, kita pelajarin bareng-bareng ya yang punya laptop seperti ini, khususnya yang upgrade tapi mau digandeng pakai satu harddisk dan satu DVD. Kalau hanya menggunakan satu harddisk dan satu SSD maksudnya. Tapi kalau hanya menggunakan satu SSD saja atau satu harddisk saja, kita sudah tes tidak ada masalah seperti ini. Ini muncul masalahnya begitu digandeng seperti ini. Oke, kita langsung saja, saya mau bongkar ulang ya. Saya matiin dulu. Baterai jangan lupa dicopot. Di sini posisi baut untuk DVD-nya. Hanya satu baut saja ya, tidak perlu bongkar habis. Kemudian kita tarik. Ini lepas. Saya gunakan pinset. Ya, ini sudah posisi CD ini sebenarnya. Sudah bukan DVD lagi. Tadi lepas jadi saya gunakan pinset, tidak apa-apa seperti ini. Oke. Ini sudah harddisk. Nanti saya ganti DVD ke sini. Nah, sekarang ini harddisknya ada di sini. Oke, ini sekarang SSD-nya. Tadinya ini aslinya tempat harddisk. Ini harddisknya. Saya pindah ke sini. Karena biasanya laptop secara umum kan seperti itu. Harddisk kita ambil untuk DVD, sedangkan untuk DVD kita jadiin tempat harddisk. Ini kayaknya laptopnya tidak umum. Jadi kita pakai cara yang pernah saya dapatkan waktu di laptop Dell. Saya lepas dulu SSD-nya. Ini juga harddisknya saya copot, CD-nya ya. Saya copot dulu. Nih, saya buang saja. Ini kemudian saya copot lagi. Saya pasang ke sini ke tempat harddisk tadi. Ini bautnya kebetulan aslinya 4. Tidak tahu satunya di mana, jadi saya pasang 3 saja.
Oke, saya pasang dulu harddisknya. Nah, saya tutup dulu saja ya. Oke, ini kita tutup dulu. Harddisknya kita sudah beres ini posisinya. Kemudian ini kita pasang lagi. Nah, kalau video-video saya seperti ini agak kurang jelas, minta maaf ya. Ini saya gunakan alat seadanya yang saya punya. Nanti kalau kedepannya memungkinkan, saya coba upgrade alat. Kita pasang dulu. Kita pasang bautnya juga. Oke, sekarang kita cek BIOSnya dulu. Apakah dua-duanya sudah terpasang, harddisk sama SSD-nya? Nanti kalau sudah terpasang, kita tinggal coba upgrade. Bismillahirrahmanirrahim. Atau dia mau booting, kita coba. Tadi kan dia tidak mau booting tuh. Kita coba dulu, tapi kita coba cek ini dulu ya. Ini tidak ada perubahan. Aduh. Nah, udah masuk BIOS. Jadi ini jam tanggalnya tidak ada perubahan. Ini tuh tetap ada ya. Sekarang ini di atas, tadi kan ini di bawah. Kemudian kita ke boot. Ini bootnya. Oke, bootnya itu. Jadi semoga kelihatan ya ini. Tadi kan SSD, sekarang harddisk. Oke, kita coba F10. Dia mau booting atau tidak? Tadi tidak mau booting. Tuh kan. Sekarang dia mau booting. Nanti saya coba lihatkan benar atau tidak. Kalau sistem reserve-nya di harddisk, kemudian Windows-nya adanya di SSD. Tuh belum booting sih, tapi sudah mau masuk ke gambar bunga ini, bunga Windows. Tadinya ini tidak mungkin masuk ke bunga Windows. Dia langsung ada pilihan apa itu tadi itu. Apa tetap tidak mau booting? Oke, tidak mau booting. Kalau begitu kita langsung saja kita cobakan untuk install ulang. Oke, ditunggu sebentar lagi lah. Flash disknya juga saya sudah siapkan kalau ada kemungkinan untuk install ulang.
Karena saya tadi takutnya ya akan kejadian ini, dan ternyata sepertinya ya. Oke, sebentar saya siapkan flash disk dulu. Ini flash disknya. Kita coba install ulang. Saya atur sedikit ya kameranya, semoga kelihatan. Maaf tempatnya berantakan. Oke, saya colok ke sini. Kalau tidak mau kita matiin, sekarang kita nyalakan. Oke, yang habis upgrade tadi sudah upgrade, kemudian biasakan ya dicek ya jam tanggalnya nih kalau mau install ulang. Kemudian di bagian kita langsung boot saja, saya pakai SanDisk, naiknya itu pakai shift dan tanda plus ini, shift, nah naik, kita pencet F10, kita yes, kita cek. Oke, itu sudah masuk ke pilihannya. Kita seperti biasa ya, untuk ada 3 kolom itu yang diutak-atik hanya kolom yang tengah saja, yang lainnya biarin, pilih saja Indonesia, di enter, kemudian di next, kemudian install now. Ini I don't have product key Pro. Saya next. Ini saya centang, saya next. Yang ini ya. Tuh. Nih perhatiin nih. Ini diperhatikan sebentar. Jadi ini harddisk, ini sistem reserve. Di sini saja kelihatan tuh kalau harddisknya tuh 0, tapi sistem reserve-nya nempel di harddisk. Sedangkan ini itu saja kelihatan tuh kalau ini ada isinya. Jadi yang saya informasikan tadi, jadi waktu saya mau install ulang di SSD ini, dia tidak mau membuat sistem reserve ini. Sistem reserve ini munculnya atau kelihatannya tadi pas sudah di dalam Windows, saya cek harddisk ternyata dia ada sistem reserve-nya ini. Nah, jadi seharusnya itu kalau kita install biar tidak terjadi error seperti tadi, begitu kita buat partisi di sini, sistem reserve-nya harus muncul. Tapi tadi sistem reserve-nya tidak mau muncul. Jadi kalau harddisknya kita cabut, dia tidak mau booting. Oke, sekarang kita coba buat ulang ya. Saya delete dulu semua. Ini SSD yang bawah sekali, saya delete ya. Ini sistem reserve-nya ini nempel di harddisk saya buat. Saya hapus juga. Ini harddisk yang kosong juga saya hapus. Tadinya itu saya rencana buat ini untuk C, kemudian ini untuk D. Ini kita coba nih, kalau sampai dia tidak muncul sistem reserve lagi,
ini nanti tidak saya lanjut install ulangnya, atau nanti saya tetap install ulang tapi akhirnya saya tidak jadi gandeng, artinya saya hanya menggunakan SSD saja atau menggunakan hard disk saja. Kemungkinan saya hanya menggunakan SSD saja, sedangkan hard disk tidak saya pakai. Jadi nanti kalau sampai gagal, nanti saya buat video baru lagi untuk install ulangnya, tapi saya akan menggunakan satu SSD saja tanpa hard disk ya. Jadi saya balikan ke DVD biasa, tapi semoga berhasil. Ciri-ciri yang berhasil ini nanti kalau saya new ini harus muncul sistem resave ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ini yang SSD ya, saya langsung apply saja. Nah, ini harusnya ini berhasil nih, ada sistem resave-nya nih. Kemarin tidak ada ini. Bismillahirrahmanirrahim. Harusnya ada. Oh, tuh. Artinya begini nih. Nah, teman-teman. Untuk laptop Fujitsu seri ini sama Dell, saya lupa serinya itu. Itu kalau rencana upgrade dan memakai dua drive, satu hard disk, satu SSD, artinya SSD-nya ini wajib di tempat DVD. Sedangkan hard disk tetap di tempat hard disk, jadi tidak boleh dikutak-atik. Saya lupa Dell itu yang core apa ya, core i5 Gen 8 kalau tidak salah. Terus dia pakai prosesor Intel, ada VGA AMD, tapi lupa saya serinya, ada corporate-nya. Itulah yang sama seperti ini. Oke, kita lanjut dulu. Ini nanti saya buat di dalam saja untuk D-nya ya. Jadi belum saya buat sengaja, jadi partisinya ini masih unallocated. Ini ya, saya next. Kita tunggukan install ini sampai selesai. Beberapa saya buat video yang cara install Asus, cara install Dell itu kan tidak sampai selesai. Ini saya coba mau lihat sampai selesai. Semoga berhasil. Ini saya cas dulu ya, takut habis baterai nanti. Oke, sambil kita cas. Sudah 30 berapa itu? 34%.
Oke, lanjut. Pilih yang Indonesia di yes. US saja di yes lagi, di skip. Ini dia. Ini nanti saya buatkan videonya ya. Jadi saya mau kasih tahu juga untuk keluhan laptop Fujitsu seri-seri ini. Ini pertama yang paling sering terkena itu baterai. Ya, baterainya itu terkadang dia itu awet. Maksudnya awet itu dia tahan 2 jam lebih, tapi dia tidak bisa dicas sampai 100%, misalnya 90%. Oke, kita sambung ya. Tadi ada sedikit gangguan. Jadi laptop Fujitsu ini ada beberapa keluhan. Pertama, sering baterai tadi. Baterai itu dia bisa tahan lama di atas 2 jam, tapi terkadang waktu dicas dia tidak bisa 100%, 95, 90 atau berapa. Atau memang sering drop. Yang kedua, keyboard. Ya, seri-seri Fujitsu juga sering terkena keyboardnya. Yang ketiga ini WiFi ini. Ini WiFi ini saya sering sekali dapat. Ini saya sudah 3 atau 4 kali dapat seperti ini di Fujitsu. Jadi kalau dia sudah seperti ini nih, manually ini muncul tuh, ini sudah hampir dipastikan WiFi cardnya ini bermasalah. Ini WiFi cardnya ya. Nah, WiFi card ini untuk ngatasinya nanti kita bahas ada sendiri. Saya juga nanti mau ganti ini sebenarnya WiFi-nya. Jadi kalau dia sudah seperti ini dia ini sudah mulai bermasalah artinya ya. Nah, nanti untuk WiFi kita coba bahas sendiri ya, khususnya untuk WiFi Fujitsu, dan nanti juga saya mau ganti WiFi cardnya Fujitsu. Ini kita next dulu. I don't have. Ini continue limit setup. Jadi untuk Fujitsu ini lumayan ya. Tadi kita masalah DVD-nya, kita upgrade juga. Ini nanti saya buatkan juga untuk WiFi-nya ini. Saya akan ganti WiFi. Ini WiFi-nya ini ada 2 saya punya. Ini cabutan dari Acer. Ini cabutan dari Toshiba yang tadi, yang saya mau ambil juga prosesornya. Ini sama-sama ya, Anatel semua. Sedangkan punya Fujitsu itu bawaannya merek Intel. Nanti kita lihat saja. Tunggu sebentar. Ini masih muncul, kita I don't have lagi. Continue. Saya kasih nama sesuai laptop saja, Fujitsu. Ini kebetulan laptop saya ini keyboardnya normal ya, tapi saya juga punya ini
keyboard yang bermasalah. Seperti saya infokan tadi, Fujitsu suka masalah keyboard nih, keyboard yang bermasalahnya. Ini saya ada normal, tapi untuk wifi saya sudah agak lumayan tadi, mungkin sekitar 4 kali atau lebih untuk laptop Fujitsu yang generasi 2 terutama, karena dia ada yang 14 in, ada yang 15 in, saya punya semua. Itu yang 15 in saya juga masalah wifi. Yang 14 in ini saya ada berapa ya, lupa, tapi 3 yang sudah masalah wifi, ini 3 ini harus ganti, karena saya sudah pernah coba bersihkan. Jadi kalau beruntung itu kuningannya bisa dibersihkan, dipakai lagi. Kalau beruntung sih dia tidak kumat, tapi punya Fujitsu entah, saya sudah coba bersihkan berapa kali, tetap kalau dipasang seperti itu. Jadi ini lebih baik kita ganti langsung saja. Kita tunggu sampai masuk ke Windows, kemudian kita buat partisi untuk di harddisk yang tadi. Kan harddisknya belum saya buat ya, partisi D nya belum saya buat, harddisknya itu masih unallocated 500 GB. Dan kalau berhasil nanti, artinya apa namanya ini, seperti itulah caranya pasangnya ya. Jadi posisi SSD dan apa nama tuh harddisk jangan dibalik-balik. Oke, ini sudah, saya mau eject dulu flash disk saya. Oke, saya cabut. Ini kita buat partisi, klik kanan, manage, besarkan saja. Ini munculnya, ini disk management, diklik. Nah, ini kan benar, ini jadi sistem reserve-nya tetap ada di C nih, di SSD. Ini D nya saya buat new simple volume, next, finish. Kita close saja, tidak masalah, close. Oke, sekarang drive D nya sudah ada. Apakah ini sudah selesai? Oh, belum tentu. Kita restart dulu. Berhasil tidak, nanti masuk ke Windows lagi. Kalau dia berhasil, anggap saja dia sudah normal. Kita masuk BIOS sebentar, saya mau cek BIOS. Oke, nih yang terbaca itu malah harddisknya bukan SSD-nya ya. Sedangkan CD drive ini kan harusnya tadi SSD saya nih. Coba kita naikkan saja, tadi pakai shift plus. Ini saya pakai ini shift plus juga. Oke, jadi posisinya seperti ini saya coba buat. Ini kan harusnya tadi SSD saya. SSD masih terbaca di sistem, ini terbaca ini. Tuh. Cuman di boot tidak terbaca. Oke, kita cobakan dulu. Masuk tidak ke Windows. Mau masuk ke Windows ya, anggap saja sudah normal. Tapi saya masih mau coba sekali lagi, nanti saya matiin dulu berapa menit. Masuk tidak ke Windows. Tuh munculnya seperti itu. Kita enter. Tuh kan, tidak mau. Oke, jadi untuk kesimpulan sementara, sebentar, coba kita balik ke BIOS lagi. Sudah dilihat sendiri, dari 0 sampai install ulang sudah selesai. Itu kejadiannya. Kita naikin, coba. Apa kita disable di sini ya?
Kalau ini disable, nanti di Windowsnya seperti apa jadinya? Oh, tidak mungkin. Ini kalau di disable, di Windowsnya nanti hilang. Kita coba F10. Oke, jadi kesimpulannya ini gagal ya. Jadi untuk Fujitsu SH531 ini tidak bisa digandeng. Jadi kalau mau pakai harddisk silahkan harddisk saja, kalau mau pakai DVD silahkan DVD saja. Ini sudah dibulak-balik nih posisinya. Tadinya sekarang posisinya harddisk tetap di harddisk, dan DVD kita ganti SSD. Seperti ini. Sebelumnya yang harddisk saya ganti posisinya ke SSD, dan yang DVD saya ganti ke harddisk, sama seperti ini. Oke, ini sudah membuktikan ya bahwa untuk upgrade SSD plus DVD, SSD plus harddisk, kita pakai dua device di dalam ini, ternyata gagal. Saya sudah sedikit agak curiga sebenarnya dari upgrade prosesor tadi. Teorinya prosesor itu harusnya nampil dan bisa, tapi dia tetap tidak mau. Jadi ini mungkin bisa nantinya, tapi harus flash BIOS atau update BIOS, tapi itu terlalu riskan ya. Bisa kalau tidak tepat atau tidak pas, itu menyebabkan mati total. Jadi untuk teman-teman yang mau upgrade laptop seri ini, silakan satu saja pilihnya, harddisk saja atau SSD saja. Ini nanti tetap akan saya upgrade, tapi saya akan upgrade-nya ke SSD saja yang lebih besar ya. Yang tadi 128, mungkin saya mau ganti ke yang 256 atau yang 512 GB. Jadi untuk informasi upgrade SSD gandeng plus install ulang Fujitsu, seperti inilah hasilnya, tidak berhasil. Dan semoga ini bisa bermanfaat dan jadi pengalaman untuk kita semua. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.